FM. Tening xane fo dir fo ñaal leng no ngool juillet o xiid 2024. O fog sereer, o fog a mbey fa sinig, moƴ ka fogol na xaƴ daan yiif na Zik FM 89.7, mbanu yaare jam tokum gidma Roog, juli no tuleer tedu xe alayhi salatu wasalam, gidma fap fa yaay. Jegaam o ɗaayo maak dako xet fo, jegaam o ɗaayo maak dako xet fo nuun meen ne i mertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0 heure no émission Kam Ɓasil meke na Zik FM 89.7. Gidim fop, jok fop a njal, xeɗan fop itam jam fo salam, nda itam num toox ngeɗano Roog o yaal o maado paax te rabdana ina nuun. Dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine, kilifa aada fo kilifa cosaan ka, xeɗan Roog a miñ na den paam in, nda itam we adooxna Roog a wasana den pakaad den, a wan na den na mbela ɓuɓula arjana. Nda itam ɓasil ne da ngaƴna a ciiñ, Roog a laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hopital mbit no pin ka, xeɗan Roog o yaal a safara. Kam naga wa mbin no maad, xeɗan Roog a gaynaak bo da numtuwiid kam ɓasil ne. Nda faw itam ne meran ma layta, we tedanga ɓis na gila saax, xeɗan Roog a wet xa buntu xiiwal den bo da numtuwiid kam ɓasil ne. Njoko njal a paax o fog sereer, o kiino kiin no gonum fo simangolum. Ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom a soɓang a ngir wong, a xeɗanang itam o yeng jam fo ɓasil ne. Ayca mbaas nu a paax a paax koy, ka jeg rek problème technique tutuñ na xemandoga no saaxole Mbay Kalom a farna. Nu anda koy comme neta saxta mi fo ten a refa tening fu fadna boy njom fo ngoɗa um xaƴin te xirooxo fogole, a fiyangan koy itam xaƴin te dal no kenaroxe i njeg na xane, sogo ndokiid no jeetaay le boya 0 heure a fad ka felanga Roog o yaal. Kalom Mbay, yal Kalom Diouf, nu yaare jam. Aliou, nu yaare jam? Jam soom. Maxey xirwang, maxey jaɓang itam. Joka njal. Maaga wet ka itam simin weeke we na nan gilwa in, i simna den o kiino kiin no gonum fo simangolum. Maaga i ndet ka i simin tam kilifa diine, kilifa ada ke saate fe, sakwa den ñaan, ñaana den roog a wasa den babirin. Amiin yaa rabbi. I simna itam we ando naye den ndefu meeke D-Media, kilifa ke ndefna meen, i simna den kiino kiin no gonum fo simangolof, ñaana den itam roga wasa den babirin, projet ke ndefna mbamir roga sotan fop. Ine simna itam we i mbogit na calel ke, o kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof, simna we ndefna no mbine, simna we ndefna no tafil fe, wena ndeta mbad fa jam, wena ngara mbadiid fa jam, we ando naye den jir daabu den de ndef no pin ke mbala hôpital ke, roga fi de mbod fa jam, we ando naye den ndefu no ɓay no maad itam to refe coobare den, roga suta den ma dakna no ɓasil ne, we ando naye den adu roga yirma den, a jegal den, a wasa den paka den, we ndetna gila sax a narik matol den a ndakwiid na saate fe to ku de ngotit kama te ref ka kana malka den. Tening i ndefu xaye Aliou, 1er juillet 2024, émission Kam Ɓasil meke itam na immeuble Abdou Fatah Mbacké no studio El Hadj Mansour Mbaye. Aliou, oxu bugna rok kam émission ne ko composer ka itam no numero ke ando naye itam ten refu no serveur vocal fe na 88 628 89 90 o bos 1, mbala o composer 88 628 28 28 o bos 1, o daaw Aliou Badara Dieng fa Baykalo meke itam no émission Kam Ɓasil meke na Zik FM Dakar 89.7. Aliou, i simna fop mu kiina refna, i simnang no gonof fo simangolof, simna ko kene ref i njeg na xaye, i simnan a paax. Joka njal a paax Kalo. Joka njal a paax Mbaye Kalom Diouf. 22h37 minutes, mbaasnuwa a paax a paax koy no problème technique kene rek tax na tiye niidit neke refe no coobare in. Leya num i ndalna meen o kenar, nda koy bom jom fo xaƴa a Mbaye Kalom te dalnin i yoon nan giloox oxe i ngurna ano ndako numtuwiid. L'étoile de la culture sérère, Gilbert Mbaye Ndiaye. Nexesam no ngeselereta, fañ wa mi ɗeeta ma kontaram. A mofanga mbokatora laya o ɓenga diw ref kerokin waya yaqooxa. Keke ɗoma o ñoowla ndiiki fo ki ñoowan no ñoowolana fi'ong me jegeera kesa. Ga roga bindam a doxna me aar fa no sereer a retanga o naturof sa jaɓam. Ga roga bindam no ar fa me yaay ka mi mbiyamo ngelwar, faap kan mi mbiyamo ngelwar, songen tan mi mbiyamo ngelwar. Joko njal me nuno wiin waaga mbugama ndeysaan to ndamam. O mbexonga nuun na taxa bo andatim o paña jega duniya ye. I moofanga yaay ngalata fop ke refna na duniya. A woora rooge i ndet ke a ɗatala ka jeg taliban. Gawe ke ndamta in way so wana soxoda. Gañana miña miña duniya nda ande roog ndefeero roog seen. O ñoowola ndiiki ɗomatu ɗom o jallange wayda ɓenna so o jeemata siisang o ret bo jalla da yaqa so ɓaamo koramo fayifan me roogo yana jita. Zik FM. Kangare yoyo na me gana musoba. nandunen Disanum fansike disin no gogolami kilfa diine kilfa aada talayam ñowat na ten nandunen O ñowat na ten nandunen 22h41 minutes Gilbert Mbaye Ndiaye ten i ndalnu meen xane ten nu nanu nen ta leya faley ka fañ we yooɓ na leya no waxtu fa andoona ye roog a fi'a no ten aarna ta fosooxo inoox pour a ñoowɗat cosaan seereer. Adna koy a toloox ma andoona ye daanaka o nanga nan-gilwa palay yoq ka moƴta o refan ndeɓandoong xana jafeñ ngir o jof a paam yaam ona fi'a awa leya no xe da mbaƴna mbogo lay ndigi sax ten refu andoona yee ka wondoox fi'e laye rete gare yaag itam nangi fi'a to an me dakoona o jafof kalom mbay mbay kalom wom waska o dal no xe refna Gilbert Mbaye Ndiaye i ndokiid no jeetaay le yam waxtu fa xaaju fa. Aja Aliou comme ne laytanoona ndiik rek i njega o kenar itam vraiment in way ngidman no déplacement fe ngidman itam vraiment no émission ne andoona yee a gara meeke a soɓiida in meeke na Zik FM Dakar 89.7 in way simnan a paax ziare an simnan simna itam we andoona yee dena nan-gilwa in mu kiin a refna rek simnang xaye koy i njega o kenar ne Aliou a laytuna ndiiki Gilbert Mbaye Ndiaye foogaam ee oxu nanna kimale no ande ten o nem fi'kan rek kam cooxkan o ñuxrole te itam ta simin we andoona yee waxtu feeke owey nan-gilwa in meeke na Zik FM Dakar 89.7 Gilbert aca i simnang. Aca Mbaye Kalom maxey simna nuun a paax maxey jaaɓa nuun itam simna o fog seereer fop xeɗana den jam gidma vraiment a Aliou fa Mbaye fe andoona yee vraiment den ndefu no radio le den nguraxamo meen xaye ndaa itam waagiim o weec kilifa diine kilifa aada ke i mbeec ke yo yaay ke paap ke maag we xa teɓ axe itam waagiim o weec itam a grand es vraiment Baye Zal Saliou andoona yee vraiment ten taxu bom fadiid mene xaye Saliou Kane in way simnang a paax a paax nqeɗanangu jam en tout cas in way simna yo fop o fog seereer i mbaseero teen o leŋ képp oxu na leya kaame rek vraiment in way simnang a paax a paax. Alors i ndet ka koy filek waxtu fa xaaju fa Diakou da leye Gilbert e Mbaye Ndiaye weke leye Mbaye Ndiaye te ref ba um yoq we leye xa'a Mbaye Ndiaye ka lastitelo ten ndaa Mbaye refe ba um kum i mbaagu ndom no ɗik keene. Vraiment Aliou a leya ndigil o layanga Gilbert muukita Mbaye Ndiaye xaƴa a qel no seereer mayu xana ngot na Mbaye Ndiaye fa maaka ne vraiment mais wamo ley me Mbaye Ndiaye faaga refe a bees mais xaƴa peut-être a refa ref no coté Njanjaay leŋ ne Mbaye Ndiaye fa Mbaye Ndiaye rek a refu mais vraiment refe Mbaye Ndiaye faaga ten ne teem refe aussi ten refu a fapes. Aha. Ye Gilbert Mbaye Ndiaye moofna bo Diakou leya ye te ref ba um fo refe ba um kum eeto jang kamane wala boog ko fog no artiste ka andoona yee ga nqaƴta yiif oxe refna Mbaye Ndiaye parce que itam o ñoowum no cosaan seereer refate kana ñimatirel. Axa a refa ndigil vraiment ndaxte carrière Mbaye Ndiaye mu o seereer a refna kam Sénégal rek fo ke sutwiina Sénégal xaƴa anda o a Mbaye Ndiaye nanga nanan na tejo ke itam vraiment to cosaan no seereer rek o ta ñoowdanda kon itam xaƴa nu ke i mbarna mbaago mbi'a rek to we andoona yee den adu yo in no cosaan fo aada seereer ten i mbaagu topa ndoyaayo a den itam ndax cosaan no seereer a moƴo jof a paam. Aha. D'accord. Alors Gilbert Mbaye Ndiaye fo aar mama xatu côté faap ndi côté yaay wala boog ci'it roog comme ne seereer a laytan. Axa Gilbert Mbaye Ndiaye fo aar koy waamo lay me xate no côté yaay mais en tout cas a yaaca taq no côté faap te ref itam ka andoona yee bo tey ci'it roog oxey teen parce que i nqotnanga no côté faap fapes moom waamo lay me o riiti rek o ta waag'u a kiim itam xaƴa moƴ e aay te daal vraiment mais o riit le moom a waag'an ten taxu waagiim o lay itam taqee no côté faap. Mais en tout cas ci'it roog oxe te itam. Ci'it roog oxe teen. Axa. Bo o far u no coté riiti, wo o gar far no coté guitare. Côté guitare. D'accord. Ba farit oogu Mbaye Ndiaye fa maak a riit oogu Njanjaay leng ne anda me a saaka nge ñakke maada mbogna. Alors depuis a mban andoona yee ando ye commencer a ngasluwa no art, yaam avant o refa artiste foko ngaslu no tig sogo waago refin? Axa, joka njal Aliou. Art koy wamo ley me miñim teen sax. Ah bon? Vraiment miñim no art. O ɗeetanga no carrière es rek, wamo ley me maxey soogo jega teen à peu près 3 ans. Donc 2020 adam 2020, wi mba lay sax 2021. 2021 tena moƴo ref adam 2022. Ok. Axa. Yaga fo ndiik album podnum doona fulo? Yaga bo ndiik koy maxey suta album naxik. Naxik. Sutaam teen album naxik fogreer na fo quelques single ke andoona yee kam suta den à part. Ko suta den. Axa. D'accord. I ɗeetanga no xa kiid xa pod nene o sut teen album a pod nene refo ndeɓandong sogo commencer a, ndax ko saq studio xooxof wala boog ka jeg artiste maak na wax wonga? Non, saqim studio xooxes. Waamo lay itam jege artiste maak na wax waxama. Mais xaƴa ku yaqanonga o ɗaan rek fata ref ke jaruna. Ta ref ndigil. Ndaxte comme art i leyu, njemayo teen mbugin. Vraiment no ku i mbaag na mbaag te itam xay i mbi'an. Mi de waamo ley me xaƴa art ne a jarana xam bo mata waag na dey. Ndaxte o ɗeetangaan vraiment waamo ley me i mbugna sax art ne in a fad. I mbaaga fuliran o njeg ndax moyen in ci'a fuliran a in. Mais en tout cas vraiment in way ngogorluxa ten a paax a paax. A jega yene na nu njeg na ten. Axa. D'accord. Bom joma xaƴong fa Mbaye Kalom fene don den toona, kam bug i yoon nan gilwandoor o keeke ndako numtuwiid ndiiki. L'étoile de la culture sérère, Gilbert Mbaye Ndiaye. O fogole ka jeg ke na xewa no jamano fe i ndefna, refna mbarirna fo yaqirna no wiin ɓaal. Yaam ɗeetanaam o ndeɓandongo ngene waritna ref yaakaar ɓasilum, o warin wala o samratin fo sagum bo jegkate o njiriñ no ɓasil na cey o ngiino ɓaal. Mofaam xalata o ñawola no ngiino ɓaal, ñawola no limka no magola. Wene mbara gen den so wene yaqa gen den, alal maata jalana in i jango ñis no ngiino ɓaal, yaam a miñe ka faga. Zik FM 89.7. O bug na rokiid na 88 628 89 90, 88 628 89 90, o bos 1 fadiid na Zik FM Dakar, wala 88 628 28 28, 88 628 28 28. Bo ndiik o bos 1 fadiid na Zik FM Dakar 89.7. O kenar in xane a ref Gilbert Mbaye Ndiaye, a gen no saate fa Fou'a. Ten i ndalnu no mbaxtaan no ka jofna no cosaan sereer, moƴta itam no ke ta yo'nooxa, ta ref njeek ne. O ndeɓandong ne ta laytuna kiid xa tadaq a dam xa ɗaq sax i mbagano lay no ke refna aar ne, ndaa itam a felanga roog te paam nu nan-gilwanga kima ke yoqna, xan nu ande a refa ndeɓandong onga warna wastel yiif a paax a paax. Ka i merolaan kam falay ngalawaay a kima ke ndiiki fada ndef a kima kana leya no ke na xewa no jamano fe. Ten moƴu mbeeto mbeec itam da mbugo ngima mbugir ndigilo mbugir we ñak, ndaa itam ka jeg ke moƴna ref farata ngelawaay fata layel. A fiyangaan o kiino kiin ne ina waago ga'a ta a xooxum. Roga anda ye kima ke na ngara te paam a felanga roog nu nan-gilwangaan rek xan nu ande a gimma ka mengo orna fo jamano o mbaxtu ngeeke. Ta leya meeke a leya no ngiino ɓaal fo itam ke xalala jaran na yoq we, so o kiino xa sankin mbitolorin wala sax o jalnuwin bo fog ma ñakin no ka andoona yee fop a waɗ xalal ɓekong teen. Ndax wo faag na fi'a kaag woxe wasta yiif o feet ma o laxaskel wiin a ɗugwong to waagkiro fañ no ka da mbi'ang, to itam andi ye ke jaloona meeke took adna arka o axa kam langa cungang ala kulo alo leng gut kiran xeɗan ta niid. Kon itam xalal mbit kañaan ba jarna in i mbi'a yoq ka i mbirano leng oxa jolna o kiin comme in. Mi koy kam mero leya ye xu soɓoona te xen ya o kiin ponu mbit ta fexeya ka yaqna o kiin, rooga anda ye te moƴu bugo ñoow adna. Ngela koy a moof anga ɗeetaqin ne ta bugtina o ñoow adna fo ne ta yéene'tina xooxum tedanga, ne ta bugtina paax no xooxum fo ɓaslum, so a jasnoor fo o ngiin o ɓaalo ngendum, a yéene an ponu mbit ta fexeyanan ponu, o raɓ yiif waage jol kaag fo saɗa roog. Xeɗan rooga mucla in ten itam. Mbay Kalom maxey gara no wo. Alors Gilbert Mbaye Ndiaye, i nananga ke layoona no kimale te mengo or fo actualité, a mengo or fo jamano, ko ga'in wala ko wetan welo ten wala boog ko ñoowin? Axa, joka njal Aliou, vraiment o nanangaam gima kimale koy a refa ka andoona yee vraiment a jega ke nanuma teen, mais a jega ke andoona yee itam a ngides ten ci'axamo ten. Ndaxte no jamano fe i tolooxna a yaaca doy waar trop, vraiment mu laqtuxoona o ga'a ka andoona yee vraiment a jom andang, to kam in wiin ɓaal rek i mbi'an. Ndaxte vraiment o laqtuxanga no mbed ne wiin ɓor o ga'a wa andoona yee no mbalit ne ñaama, no ped ke da mbe'aayo itam, to refe ka andoona yee vraiment naaga da inooriid, naaga da ngartuyo na adna. To ke moƴna may teen i nga'a ye wax dëgg yala morom den rek o mbi'no a den. Ta ref ka andoona yee a ɗoma trop, a ref ka andoona aussi a wara waago xaƴtel xel. Ndaxte o ñoow adna vraiment miñee. Adna koy a miña trop, mais o ñoow adna o miñeeru. Ten taxu vraiment i mbara mbaago nqaƴtin a qel. Ɗeeto rek ke andoona yee kaaga roog a bugu i ñoowan kam in. Ndaxte o kiino xe maten ye waajur ke ten a ndimuna, fop ka ta ngeenoox a ñaananin ee yaasam ta ñoow a jeg yiif, a jega faap fa yaay, a jiriñ saax le. Ye ta retna bo kam o ñoowum vraiment ñaan nene fop a ñaanan una a ref ke andoona yee xaƴa a reefaan. So wo xe refna morom ne ten, au lieu o waago pousser in pour vraiment ñaan nene a moƴo jof a paam, o wida ka andoona rek ka maafkan a lang. Vraiment a refa ke andoona yee a yaaca yaaco ɗom bo a taxa in xa teɓandong axe mu i moofnayo i mbaagate yaadooxo. Vraiment yaam o moofanga xane ñaaƴ no mbed ne ge ka andoona yee a jom andang, o wondooxanga xano xalata daal manam kene est ce que rooga wa feed te dalaam. Vraiment te ref ke andoona yee a taxa tax bo a qel in xa teɓandong axe sax vraiment mbagateero ndalo no ñoowole in daal. Axa. Te ref ndigil. Ayca Mbaye Kalom um xaƴong fo ten o leya xarites fa leŋ a layoog na ye caate tubaab ke o fadanga mana roso'aam a ɗof mayu, ndaa Afrique moƴta Sénégal moom o garanga ke rooga and na doye. Mbaye Kalom. Aca i gar koy itam no rek vraiment no kirin ne no kenar oxe itam lamtan koy a leya ndiiki ye miñe na aar fe mbugo lamtin koy naxa aar fe itam Gilbert ndax fokatan fo calel lakas. Art fe koy fokatan mi fo calel lakas, ndaxte o ɗeetanga o refanga o ndeɓandong sogo jeema no art, so leye art ne rek o warmo waago dam, vraiment ke refna projet of fop, ke refna vision of no art ne fop, waag kino regler no moofa lene ando naye ko moof cunga rek programme o soogo ret fakkin, nda foka jeg no ke ando naye ko fokatin ten, ndaxte ku bugona ten comme no affaire album kene i suta, no affaire materiel ke ando naye ten i jouer ta aussi, vraiment o waago jegin ten quoi. O leyanga koy artiste itam, o ley itam groupe ne fiya fo groupe of itam me ando naye ndax nuun fop nuun mbogu saate, parce que itam a yoon fele jega fogum menagere, jega o cajaɓ, jega itam fogum bo o reta itam naga yoona fo weena mbakanang, yoona fo kene, na fiya fo yoonof? Yones koy vraiment gidmama den, gidmama roga paax itam a ciiñ la ando naye vraiment a yoonale, a yoona pel uwo, a yoon jamo, ndaxte a yoon yooɓe. Vraiment ko ga'a wa ando naye ka de yoona ñaal fo o ngapit probleme a refa ndeer den, ndaxte a yoonale moom vraiment ka te jega nete deme'oora yena saay. Nda yit wax deg yala gidmama roog a ciiñ la ando naye kama yoonale jam soom i ñowayo ten. Vraiment ku o kiina fina o kiinoxe itam te ref ke ando naye ka feɗarin rek, i mbaxtananga kam in fop xana xen axa. Nu mbaxtana xan fop ta xen. Axa. I mani dam no programme ke o rokiida fula Dakar. Dakar koy wamo leye rokiidam meen, mais en tout cas refe comme programme maak ten ɓekafulaxam meen, comme ay programme xew rek gar jouer nene ten ɓekafulaxam Dakar, mais ay ngel maak kene moom vraiment jouer a fulinum Dakar. A janga fula meen, gara fulo meen no programme maak. Aca Aliou. Ayca, joka njal. I yoon ka koy ndako nan-gilwa kiima leeke numtuwiid 22h59 minutes. L'étoile de la culture sérère. 88 628 89 90, i ngoto pog nu yaare jam. Alo. Alo, oui. Manam mbi'u? In way meen, ngidma roog a paax. Mi o mi Rosalie Sène, madame Niane. Rosalie Sène, madame? Niane. Madame Niane, leya ndigil. Nanam mbi'u koy? In way na jam fa mayu, alhamdulillah. Nam émission ne koy? Ça va, in way rek ƴufna fula. Nama kenaroxe nuun? I a xena jam fa mayu. Kenaroxe nuun de, roog moƴu o cam ne soɓaaxo. Joka njal a paax waay. Mbay it o cam ne soɓaaxo, o kores o paax. Ndeysaan. Mbay Kalom. Mbay Kalom, naaga yo waay. Nanam mbi'u koy? Jam soom kay mos seen. Alo. Aca. Pasama Mbay. I aca, i maxey nanang. Mbay na fi'o? Maxey meen rek. Content nam trop waay. Aca, mi moƴu content. Xeɗan roog a rabda nuun. Amin, amin, amin waay. Kunu mbugna teen roog a rabdina nuun. Amin, amin, amin. Content nam trop, mi o mi Rose. Aca, i moƴu content. Mi o mi Rose we. I andaxong Rose, andaxong. A. Andaxong Rose. Seri Doudou Niane o yaal Djilass, andaxong a paax xay. Andataxamo koy bo. I andaxong, waaw, andaxong. Ye simna simin andong kay. Mbadou kay. Waaw. Aca, koorof a nanang sax. Gilbert na fi'o? Gilbert, aca leyi. Rose. Nam mene koy? Wa mene xey rek. Ay, content na tige jege ngidim trop. Aca, mene xupu, mene xupu. Content na trop trop. Vraiment nu content anga rek i content. Content na lool, yaga bo ndiik maxey insister a rek. Naga yo. Bilay, ndigilo, ndigilo. E koy ndef na jam a paax. Aca, joka njal a paax. Jërëjëf. Rose. Jërëjëf, merci beaucoup. Joka njal a paax. Merci o séri tew Doudou Niane o Djilass Production. Ah, d'accord. Vraiment ten e taxamo coox numéro um, vraiment itam te ref o kiino xa ando naye o kiin ino comme nete leytuna rek, o cigeen eso, o sereer eso, vraiment itam Rosalie. Aca, i content a paax a paax a paax vraiment. Joka njal a paax. Jërëjëf, merci beaucoup madame Niane. Joka njal. L'étoile de la culture sérère. Zik FM Dakar. I mbetandoxa faak ya ime yamo fet de woore. Zik FM Dakar. To atna yoba yobo jeyo kiin. I mbetandora faak ya ime yamo fet de woore to atna yoba yobo jeyo kiin. maak me bono école na yaay to giña wec de faaxeer dey mer na ñoowa yam roog ne jirta me kata gen no banta. Zik FM Dakar. Betandora faak yaay me yamo fet de woore to adna yoba yobo jeyokin. O nananga i ngodra me calel adna njeyuin o xaari tes wetandooxi faak yaay. Mbetandora faak yaay ye yamo fet de woreer to adna yoba yobo jeyokin. Me yaay yona bombok tatelo sidwa sasay kene bakaj me yambuge ke faxna ndatare muwasong yam gayo kungorna kon ba o yega xooxo fata xoox xodam doom yaay. I mbetandora faak yaay me yamo fet de woreer to adna yoba yobo jeyokin. Ngarit de jegater ayon ndigil de mayater ke moña ngor ke intereso mañoa. Gay wana japanjul ah wene ngel no janguka do xancere xeñ ma bal gasuna ko ñowotey na xoxo me bilay moƴe ngor ka vati ngel no yona so mbañonga ye frander in. Zik FM Dakar. Fiyanam torogata me mayate kam ngorka bo fiyana xam xan caméra ke geeno i mbetandooxa faak yaay me yamo fet de woreer to adna yoba yobo jeyokin. Me bilay adna ayoba yobo jeyokin. Zik FM Dakar. Me bilay adna ayoba yobo jeyokin. Me bilay ngorka me adna yoba jeyokin. Me bilay adna ayoba yobo jeyokin. Me bilay adna yoba yobo jeyokin. Zik FM. Marita mojana mbog yaay ne fata maro gayno no xeñ la jale xarit i mbetandora faak yaay. Zik FM Dakar. Marita mojana mbog yaay ne fata maro gayno no xeñ la gari xarit i mbetandora faak yaay. Marita mojana mbog yaay ne fata maro gayno no xeñ la gari xarit i mbetandora faak yaay. Zik FM Dakar. Marita mojana mbog yaay ne fata maro gayno no xeñ la gari xarit i mbetandora faak yaay. Marita mojana Zik FM. ne fata maro gayno no xeñ la gari xarit i mbetandora faak yaay. Marita mojana mbog yaay ne fata maro gayno no xeñ la gari xarit i mbetandora faak yaay. 23h07 na Zik FM 89.7 Gilbert Mbaye Ndiaye ten i ndalnu meen. O nananga i ngodra me calel adna njeyu in Kene koy jof no ñoowola xarit es wetando moƴta jamono fe toloox na ndiiki. Ta may ke i nga'an lool ko refa meen roog dox ndirang wiin a ndamong a ndamtang a mbeltang a ndoonong sax amana ma andoona yee jaaku no fogof ndoñirang ma o xesa xes rek roog a wetanong xa buntu xa o commencer weeca a faak commencer jambuwa xoykatande daawel xoytikatiro dakkatiro no mbind no kiin moof no ruqof commencer waaɗ a qarit qas ka andoona yee yaa fo faak yaa ta ɗoma ga'iro waaga mosiro anda den sax nda reta roog a commencer a weta rek ko waro waaɗit lakas laye cungim retat yaam weeke fodtatum ta may lool koy kam in me refna moƴta in weena leya koy wi nan gilwel ka yooɓo nga a qoox in ɓis a qoox in ma i mbadeerna. Julbert Mbaye Ndiaye 88 628 89 90 88 628 89 90 o bos 1 fadid na Zik FM Dakar wala 88 628 28 28 88 628 28 28 bo ndiik o bos 1 fadid na Zik FM Dakar mbaasnuwa a paax koy xane moom in fop o leŋ ne in jege retour kaga taxu itam fa layene we fel nda in way mbaasnuwa ten a paax njoko njal. Julbert Mbaye Ndiaye o lay meke ka andoona yee fogum itam jamano o ɗeetangaan bo ndiiki a kiimale fop me i mbaaguna ɓakan te refu no ngor wetandu faak xaƴit yiif faak yaam ku felna xane ka ɗom u faak. Mbaye Ndiaye o ñuxrole xeene. Aca joka njal a paax Aliou a vraiment a kiimale o nanangaam gimin a refa ref ke andoona yee vraiment ka ta xewa no jamano fe i tolooxna ndiiki ndaxte o ɗeetangaan a ceem fele to itam o leŋ rimaan a ñaaƴ lang ke o leŋ rimaan fo o jeg itam ko waago ret bo o jeg a daabong mais o ɗeetanga depuis le waageroona vraiment wiin we fop a ndamtang yaam ne waageroona kon o retanga bo roog a jeg ke ta doxnonga rek ba weecita faak parce que wara waago eeto xalaate manam faak a feɗar a trop to da yena a mbafa ngir ɗomu kene a yaaco watna wo kon a retanga itam bo ta jeg ke roog a doxnonga nangi gestuxa xalat waye faak neke fo nana ta deme'oor u nda o ɗeetanga no jamano fe i tolooxna o ngodonge a maya trop vraiment a mayey ko yoona fo o kiinoxe xane yoona fa ten bo ta yaacato yega xooxum a jeg meta classer a tonga manam a fi'a te refiro moromum a commencer comme ne laytanoona ndiiki a waaɗata xarit ka andoona yee vraiment yeta ɗoma nde ero xaritum so we andoona yee ten nde'u xaritum yeta ɗoma waaga vraiment ten na refata we andoona yee ten ta classer ata comme nen wa andoona yee ndefeero wiin comme fañ rek neta comme nen comme wala comme fañ axa maaga ta classer ata den te ref ke andoona yee vraiment i njara njar o nqaƴtin yiif no jamano ne ndiiki ando ye roog vraiment ka ta ɓanta rek a ɓandangang fexey rek o fogin fo wiin we ande xan bes a gar ta xotat nin wala o ret waasin meen ten taxu nu ta waag naago deme'oor rek fat i mbetandooxayo a faak yaam o feet de woore kena xewka o feet i andiran ke xane rek i an yo fo ke andoona yee ten i ñoowu yo faak ten taxu i njara a jara pour i soorale ayo ke andoona yee vraiment o feet oxey a gara axa. D'accord o lay a kiimale te fi we ka lamit i mbetandu faak mbaas to yiif wa in faak so xane garid ka xaye o ref artiste i mbaganga leyin no ka i nduqkerna o leŋ i nga'a itam bono me i mbogna yaam maaga i mbaagu ley filek no ɗelem sereer i leya artiste ka reta ba jeg mata toluna a ɓis fo xooxum no niveau na andoona yee ke roog a and na doya ko xoya artiste sax xoytino ka jolna pour xurin te ley nge refino manager es a fi we wo warate waago ley fo wo to monter ka o fi'ida promotion umo parce que radio mu refna yee nan gilwang to garkiro rabid oxe inviter onga wala o fi'in tig wala o gimin soxla iran ka xurang pour o fi promotion of en tant que artiste xane o suta kiima leeke est ce que itam leçon num ando ye jangano ten yaam ndiko feet to adna ka jig do jaf bo manam waago yooɓan wiin we moƴta we na ɗaya no wo yaam a jega message naam daawa xam leyngo ten te paama fela roogo yaal. Axa joka njal a paax Aliou vraiment a kiimale moom a refa ka andoona rek xaƴa ka ta jangnita ndaxte aar ne a yaaja trop a yaaja vraiment kon ware waago ñaaƴa a ñaaƴa bola andoona yee xaƴa Aliou a xoyatanga a Gilbert rek Gilbert a jeg ke andoona yee vraiment tena ñoowata. Wala Aliou a xoyanga Gilbert, Gilbert a passin numero no lakas, wala a pasangran numero no lakas itam, a xoto téléphone ole a coox no kiin leyne jaaɓen, to a soɓ ka vraiment Gilbert occuper e. Vraiment te ref ke andoona yee i mbara mbaago nqaƴ yiif, ndaxte comme kene refna ke andoona yee ten i mbi'aayo xaye, te ref émission ne, i mbaaga lay refe avantage nuun, ndaa avantage in artiste ke andoona yee ten nu nguraayo o. Vraiment kon no ku i mbarna mbar o mbaago ndam rek o kiin oxe, no ku ta waroona war o waago yo'nooxa rek, bo o kiin oxe wo xoyong, vraiment wara waago xaƴ tout jaaɓin nu mbaxtaan no saax olaaga. En tout cas vraiment a jega teen solo a paax a paax a paax a paax vraiment. D' accord, Aïcha Mbaye, waaga waajaful andaame i nan gilwanga kiima leeke numtuwiid um xaƴong fo ten, ndaa bo i njom fo ndeta, i ɗeeta xane ke refna album fo ne ta suttel, coono ke na jega kamane, nam ta deme'oora no o saaxof? A no coté laga koy vraiment a yaaca ɗom trop, a ɗomay, ndaxte refo ndeɓandong, projet of o waro waago régler a den to calelof mbodero naga a ful. Vraiment a refa ke ando naye a yaaca ɗom trop, ndaxte o ɗeetanga o leyanga album rek, xaalis fa mayu na sutan, nda itam comme o leyma no etaan ke rek, tigu jaranonga rek nu te waag na waago deme'oor, xano débrouiller a ten pour vraiment projet kene ando naye den mbodongo mbamir o waago régler a den. Ndaxte album ke ten i njalta, ko moofa bo o kiina xoyong programme moskirango ge andirang itam, mais album ke o suta maga te damtong. Fansi ke i njeg na yo fop itam, i mbaga leye e no album ke i suta den i njeg tuyo den. Kon o ɗeetangaan son ke a njega yo solo a paax a paax no art ne, vraiment a njega solo a paax paax. D' accord, ka jeg oxa da leya madame anonyme, gon lagam cooxkang, ka te yete nan gilwang xatoor bo ndiik ka fi we Nicolas Sarr te te nan gilwa, donc itam a ɗaaya a paax no saaxo laaga. Mais buguma i ngaro ndik te refu ye artiste sereer caaku leyi maak we nuun nouvelle génération ne toubab a leytan nuun, o taxum leya mboɓ ne soogna sutwiida jaaku ten ga suta album a mbi'ta xaalis, ndaa nange njega ta xaalis. Ke buguma ley te refu ye nange njikwan, ga sutan naaga wiin we pasirin, o kiino kiin a daawta a nan gilu, alors que artiste ne sutuna a refa xarɓaxayo a fi'an ta pour a waago sut kaaga, yaam saqe studio xooxum. Ndax wo naaga o ñoowta wala boog nanga jikwa o ndik? Axa, joka njal a paax Aliou. Vraiment no saaxo laaga wamo ley me nagam ñoowta. Wo o ko suta rek ci'it? Kam suta rek ci'it. A i ci'it o waage ley kay. Axa, ci'it a waage ley, parce que o ɗeetangaan jamano ne fe ten na ñaaƴa, o ɗeetangaan no jamano no etaan wa, pour o jeg son rek a jafeñ a jafeñ. Torop. Foko ret jikkin. Torop. So sogo waago jegin. Mais no jamano ndiiki i mbaga leye kaga wagate jeg. Xanim sutanga son xaye lancer ina Mbaykalom, Mbaykalom a lancer ongo ten, vraiment wo itam jega wa ando naye o tegangan goma den, de leynge a son nene de vraiment a fela xam, fato lancer amo ten. Kon o ɗeeta ngaan a cikaxale wagate goɗ vraiment, nda in daal i mbaga sutayo pour vraiment mbegalayo ten fans ke, pour itam vraiment projet ke in a moƴo ɓatoox, parce que ten i njaltayo. En tout cas ten i njalta vraiment. Ten taxu bo pour a cikaxale moom ka ta yaaj jafeñat ndiiki. Ka jafeñ kanu suta rek ci'tafulayo. Roga faaxa. Alors ka i yoon ka 23 heures 17 minutes, i yoon nan gilwo keke, i ngaranga um sogo xaƴong fo Mbaye Kalom. L'étoile de la culture sérère. A kimale koy kam bug i nqaƴtin yiif a paax a paax a paax, nan gilo xa ɗelma xa ke ta leya kam fa. Zik FM Dakar. La culture sérère. Gilbert Mbaye Ndiaye. Zik FM Dakar. Mbog faap kene refna mbog faap me yene ir yo jam nu ndetanga bo njala fata yoon fo ngorna yanami bin jaku Zik FM Dakar. Ne taxa bo da ngajore me yene ir yo jam me fata yoon fo ngorna. Me mbog faap kene reer na mbog faap me yene ir yo jam. Nu ndetanga bo njala me fata yoon fo ngor na. Gaana me pin jangu nonor na no mbog faap ne ta bo da ngajore. Me yene ir yo jam. Me fata yoon fo ngor na. Bin jaaku me yal bin ke ngonanga nanga na ko ngajor. Me ngajir nan alalwa me dena garta jawla. Ke ana me bog bab ne ngarit de na ndebu ndem ndane rate ro kambinne yo. Me yene ire yo jam. Me bata yon fo ngorna. Wo ref na maako xa kam mbog faap ne baro lalit doole. Fat nu ngel no ndiisoor so mbaƴo ngeer a ndeer nuun. Kono feeto la feet me jam so marim ka me a ndeer nuun fo waajur ke yo. Me yene ir yo jam. Me fata yoon fo ngor na. Mbog faap e kene ref na mbog faap me yene ir yo jam. Nu ndetanga bo njala fata yoon fo ngor na. Mege ana me ɓin jaaku nonor na no mbog faap ne taxa bo da ngajore. Me yene ir yo jam. Me fata yoon fo ngor na. Ndigilo me woxe rooga fi'na o saq rew ɗik no mbin na. Fodrandi ɓasil na so fodrando o jeg ten. Ona maakanga feet te jam so marim ka ɗingante nuun fo waajur ke yo. Me yene ir yo jam. Zik FM Dakar. Me fata yoon fo ngor na. Nun waajur na ngota ngoto ndef me tegin tooko maagum. Fat nu ngel no ndiisoor so mbaño ngeer a ndeer nuun. Me problème i sereer oxe salna a lal fa na togala kam mbin ne yo. Me yene ir yo jam. Me fata yoon fo ngor na. Mbog faap me kene ref na mbog faap me yene ir yo jam. Mbog faap o a fela tobay me fañuna bilay me xano laqulola sori jo. Ulo ne fatanga mbog faap ne fetit. Bab ne fatanga mbog faap ne fetit. Waajur ke mo faaga xejen na kuta. Mbog faap o a fela tobay me fañuna bilay me xano laqulola sori jo. Mbog faap o a fela tobay me fañuna bilay me Zik xano FM laqulola Dakar. sori jo. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. 22h22 na Zik FM 89.7 mbog faap na fo Gilbert Mbaye Ndiaye. Mbaye Kalo mo ñoxorola xagum xaƴong fo ten. Ndok no mbog faap i ngara na. Gilbert Mbaye Ndiaye na kimale koy avant i suuraam te ref mbog faap ne. Kimale jega solo trop. I kimale ko ferun ndi ko cooxel ten. A kimale koy vraiment refe ka andoona yee kam cooxel o ten mais ka ref ka andoona rek ke kam moof te ref ke andoona yee vraiment oxey a xewa kam mbog faap ne ndiiki. Kam mbog faap ne. Axa ten taxu bo vraiment um lancer teen o message. O lancer ten o message ta jeg solo. I ngar koy itam no Gilbert Mbaye Ndiaye. Laamtong koy Gilbert Mbaye Ndiaye, o leya nga ndiiki rek Aliou a jega kene ka ta leyango ten ndiiki, a jega binduna message a leyne andim a kim o ga ke ta gima ka foge Nicolas yo. I yete nanuna ka foog ye Nicolas Ngor Sarr te. Bogo laamtong koy ndax itam giigim maak we, parce que koy o kiigim oxu ga'oona leya ye no coté. Manam bo ta nan gilwan o ñuxur Nicolas te cooxan daal. Ndax wo fo xooxof itam jega teen idole, ndax jega oxu itam jega waxey jega fa den contact, a jega teen wa ando naye anda den, parce que koy fogaame saate fe genoona fogum i éviter meen Aliou, fogum wene de jega teen fogum wa éviter na meen de. I Pierre. Ndax wo koy départ na ndax jega teen idole no giigi maak ndax jega teen fa itam relation? Axa, joka njal a paax Mbaye. Vraiment no artiste maak ke koy wamo ley me we jeg ritma teen relation sax maye, ndaxte kam inoox wamo ley me ye inooxuma janga art, no artiste teɓ ke sax ten jangtum art ne mi. Vraiment no artiste teɓ ke ten jangtanum bo nene ando naye vraiment kam saqata ɗat xoxodes jala ten. Mais artiste maak ke moom maye teen wa ando na daal vraiment jegam fa den relation, nangam i moofa fa den, jetaya fa den, wala um ret no troupe den fixer maaga bo nene ando naye vraiment kam saqa ɗates, vraiment jege teen no artiste maak ke. Woxey c'est-à-dire que ne nan gilo a kima ko ndax suta fula clip? Clip koy vraiment refa fule ke ando naye sutanum, suta fulim clip, mais vraiment fokatan mi no projet es a paax a paax a paax. Xaƴa clip o leyanga clip rek foko ley moyen, parce que ke sutna son sute clip. Vraiment i mbokatan no projet in daal, vraiment i mbokatan ten a paax a paax, mais xaƴa moyen ne ten foda fuleeru naaga to ka te ñaaƴo ndang yaqe fad me jofa. Xaƴa comme in way na ɗatale ka i soogo débuter a itam, xaƴa fop oxey mbamir in way ngeɗa roog itam vraiment mu ando naye xaƴa art sereer a waaga toloox maaga rek xan i mbad maaga fo ten inchallah. O jega ménagère of nuun ngenu fo ménagère of de? Non, wamo ley me sax instant nene saqata fulim ménagère, saq an mi etan, mais instant nene saqata ful num, ndaxte ménage oxe re ina ménagère es a reta ret bo vraiment ite um a yacata yaaco ngupin doole daal bo vraiment wagate fokatin fo ménagère ne taga te fi'u vraiment a waas ménagère ne. Instant nene koy maxey waaɗa ménagère lakas, mais bo tey jega fulinum, ndaxte vraiment o leyanga ménagère rek ko ley oxa ando naye xaƴa oxa jeg na connaissance no culture ne yo, mais refe wa fop den mbagu ndef ménagère. Ménagère moom kata jego yaal. En tout cas maxey waɗan, maxey lancer a fop itam message pour xaƴa xu ando na rek waga o dam teen bo i njeg ménagère ne ando naye xaƴa xana moƴna in daal. Parce que o leyanga itam artiste o ley leyano ndiiki o ley andir ne partenariat, parce que clip itam ndax woxey waag partenariat fa ando naye xana ndamtong pour clip, parce que i refa nga comme in weke ando naye ka i mbiya no émission télévision ke, o calculer angan ka i njega problème, parce que mayu ten we ga artiste ke ga de sut meen clip xaye, sut son ke sutna so sute clip. I clip ke ten ref ten to clip ke a jega solo. Jega solo trop. Ndax wo waɗa partenariat wa ando naye a mbara mbago ndamtong ten, parce que clip moom marché ko o leyano ndiiki ke programme ke maya fule, partenariat rek oxa waagona yoonit te ref partenariat ka ando naye ten waago yoonit bo ndamtong bo sut clip. Axa, maxey no kaga Mbaye, vraiment maxey no kaga, maxey waɗa wa ando naye vraiment xaƴa xana mbago ndamita in ten bo i mbago njeg clip ke ando naye fop a fogay no projet in, ndaxte refe ye manam ñako xam xam ne ten taxu bo i mbage suto clip. Vraiment xam xam ne xëy ten o wagole xëy te itam, mais xaƴa moyen ne ten refa fuleru meen. Mais en tout cas vraiment in way na lancer ayo we ando na rek vraiment den mbagu ndamta in ten bo i mbago njeg clip in daal. Mbago njeg clip nuun aja Aliou. Joka njal a paax Mbaye Ndiaye, joka njal itam oxe ando naye te refu Mbaye Kalom. I yoon nan giloox keke ndako numtu wiid. Ngentan na. L'étoile de la culture sérère, Gilbert Mbaye Ndiaye. Zik FM Dakar. Ngentan na jega jege doole bilay ndiglo nebe songe avelanga dangeno xaɗomanga dangeno. Zik FM Dakar. Dam we bañirna nder den bo ndetirteno pinden keo. Ngentan na jega jega doole bilay ndiglo nebe songe avelanga dangeno xaɗomanga dangeno damide didam we bañirna nder den bo ndetirteno pinden keo. Ngentan na jega jege doole bilay ndiglo nebe songe avelanga dangeno xaɗomanga dangeno damide didam we bañirna nder den bo ndetirteno pinden keo. Ngentan na jega jega doole Zik FM Dakar. Zik FM. Ñaƴam bo sogo kiino kimero abaka ndangum ne layaye me faalelimo kin wayama jega alal fa a wecande sana xonanga ngentan ne ngeɓan ka boy mayo. Ngentan na jega jega doole bilay ndiglo nebe songe avelanga dangeno xaɗomanga dangeno damide didam we bañirna nder den bo ndetirteno pinden keo. Ndablorde xeje banu ngejalin kamo fogola fo ngentana yambasin le fo mumin de gata yaqaxe mana to ke refna ngentan mba yaqanra to toƴra so muñanra nde nuune. Ngentan na jega jega doole bilay ndiglo nebe songe avelanga dangeno xaɗomanga dangeno damide didam we bañirna nder den bo ndetirteno pinden keo. Bo anda njiriñonge ngentan ne njeƴo warit na ndeer xoox. Zik FM Dakar. Dangeno a kaɓanga danoa kol mi de didam we bañirna ndeer den bo ndetirteno pinden keo. Nuun wene ngenna moytoxyo saasay yaam buge ke xaerna Gilbert o dem nuun ne xarit nuun a sa. Bo xewa jeg nan ngentan le goor maak we ngara me jeunesse na njala yaay maak ke daan ker kon faki ngen na jam soom. Nuun wene ngenna moytoxyo saasay yaam buge ke faaxna Gilbert o dem nuun xarit nuun a sa. Zik FM Dakar. Dig we ke ngenna so a mbañira Zik to FM xañtene ɓasil Dakar. den a yoona a ngasa njala ndeysaan a miñanga gaci soom a refa. Ngentan na jega jege doole to ndaɓloor te xeje banu ngejanin ne kame ngentana yam ñiñ fo ɗele moƴu matra ta soƴora. Zik FM Dakar. Me ngentan demo sebino maat kam sak mumin roga fi'o sak mumin xane geno toƴra to ndeysaan ne ɓasil le ɓe mu refna roka. Ngentan na jega jege doole to ndaɓloor te xeje banu ngejanin ne kame ngentana to ndeysaan ne ɓasil le ɓe mu refna roka. Dik we ke ngena so a mbañira. Zik FM Dakar, 23h33 minutes, Gilbert Mbaye Ndiaye na Zik FM ta leya no ngentan na ɗik wa ndefna gentana wa mbañra o monte a ɓiy xa den na yoona ŋasa a wara waago ref gaci na den mais ya njeg na ka seda nu mbasanam. A jega wa andoona xane ye me da ndoon na ngentan doone ma sax wa da mbogtina yaam ngentan ka ref ke foorna fo ku waagonga dala xeɗan ta refa jam fo ku ta waagna ref ngentan na adoox kaama. Yaam o ɗeetangaan daanaka o leŋ genate fo o pogum o kiino kiin fo mu waagoona ref itam ko gen ma fo wiin lakas. Xane ku waagonga daaw bo fog fa inorta saate fa wala mu taag na ref a mbadiida ma wo ngentan naaga na et ka ngeenooxong kon itam oxu na ŋasta ngentan woxa ŋasta ka anderoona. Walay wiin waay a yokoorta no mbind leŋ o leŋ ne keke ndum. A ngetangaan couloir ne sax o kiino kiin ko codtika o saax ndiko duqo ke ndof. Kaaga ref ka farij na lool coow we ñak fitna we ñak ndaa itam ngentan ngela waay fata gayel. A jega itam gentan wa andoona yee mbaage ngentel yaam ga saaka ga laya ndaa me xa tona xe den a mbuga coow yoq wa itam a ndef yaram ndaa ga saq rew wa andoona yee mbaage ngentel. Ko ga lek lek o kiin a toxwiid no mbin fo o teem bo te fi'a o nqool xan o tew xa xasir fo mbina fop a miñanga koy mbañir a rok ndeer yaal mbina fo ngentan na. Fat i mbaas teen yiif a paax rewe ga njeg wa mayna problème. Gilbert Mbaye Ndiaye alors i nga kem leya refe caaxaan de ko ga oxa gen na no mbin bo o ngolo ngaaga xona dong o tew xa xasir fo wa mbina tout a ñoxor fo en koñale koñala fop mbaage mbokatoora ndoy waar de o tew xa jegu ka fa ka andoona yee rek o tew o paax warirano saq ndigilo roog a bugo fat i mbaas fitna ne. Alors i nga'a xane artiste mayu leek-leek a nanga soog o commencer a comme ne nu mbi'a ga soɓ ka we ndefna kilfa ke soit da ndef acteur politique wala da ndef bonne volonté manam we andoona xane roog a daawna den a xa ɓay den a ndaawa a ciiñ to da mbaago ndamit wiin we to roog a tax no ka kiina ga'keerna comme ne o leya xatoor ke moƴna may ndiiki ku kiina fiyana o kiin il faut caméra ke ngeenu donte koy jega wana mbi'a to o ɓay ñamaak ole na cooɗtikan o janoon ole yegkiran a jega i andaan a paax. Est ce que wo soɓka fula xane kilfa ke no côté politique wala we roog a doxin na pour jeetaay fo den itam a fi'angaan da moƴo ndamtong filekit jega yéene ne o laytan xatoor bo ndiik no ke refna ke sogoona xota ta ref a ɗat ale jofna no aar ne ñoowɗat cosaan seereer. Axa joka njal a paax Aliou no coté laaga koy vraiment i inooxa teen pour vraiment we andoona rek ye den nqup yu in doole a ndamto in ndax aar in vraiment a jofa paam ndaa xaƴa a baaƭ ten feleeru vraiment o inooxanga itam soɓ ko kiino xe ngir ta damtong vraiment ba yakamti in no saaxo leŋ a regangang itam dami reke comme woxey na ɗat reta ten itam oxey na ɗat a reta nu mbadafule me nu njofa faafeero damtong vraiment in koy i inooxa in way na soɓkayo we andoona yee vraiment den ndefu bonne volonté ke xaƴa koy tigu fadna rek a yooɓ mais tigu fadeerna itam waage yooɓ o kiino xe geenwa a layonge xam fi'anong kene vraiment ba yakamti in ba fooge itam a layange xam fi'anong kene o fooge roog a feedanga rek xata war o gara a fi'ango ten so o retanga bo jeg quelques jours fi'iran we diw de ke ta leya xama fi'iran non xaƴa besumo fadafuleeru ndaa xaƴa a refa no xeeñum daal vraiment ten taxu in daal in way lancer a bonne volonté ke i yakamte eero den itam xaƴa saylu besane fadna a yooɓ ka yooɓ. D'accord maxey nan xa torolan fo Mbaye Kalom yeta laamtonga ten ko rokiida o Ndakaaru no tournée ke ndaa refa fule programme ngel xeƴna xew ke yo a leyange kay no bateau waagu jof wala ngulook. Alors o ref artiste adwana ɗatale saq groupe ndax manam xew ke nu mbakafula que ça soit Dakar wala saate fa awe maya yaam anda buganga fokat groupe itam o fakanga bo o joma fakatina wa fi o ngool a qoola ɗak a qoola tadak est ce que naga deme'ooru coté of wala bo gidma roog o yaal waaga ñako lay fop koy ndaa nam no saaxulum daal nam i mbaagu ndama fulta. Axa vraiment i ngidma roog a paax bo no saison ke daal vraiment i nanga mbaka teen programme ka andoona yee a yaaca sakan daal. Axa vraiment. D'accord. Anderof fo artiste lakas ke yaam yumange fogum o tundole nuun o laaga Pierre Mamadou Ndour coté naaga nu mbare ngoɗatir oxe refna itam Pierre Mbagnick Sene i nguraan meen nu mbare ngoɗatir nuun fop nu ndef xa teɓandong o kiino kiin itam no saax la te farna sereer ne a mbaga seede e awe saɗakin nuun way saɗakinooxa yaam a kima lu nu ndoon i ndoon na rek faley yo nu leya to itam ka nu leya fo ka mengoor na jamano ndax damiro xane ye nu mbara mbaago mbokatoor nuun wene fo lakas we anda fuleer na suto a kim a fi'angaan itam wena nangilwa nuun a ɗaay no nuun ta ref ke nu leya fans a mbaago moƴo mbokatoor parce que cereer ne mbokatoor o soxla'u. Axa, no coté laaga koy vraiment a refa tiya andoona yee i mbugana paax a paax bo xaƴa ka te o mamaɓ buge o seede no coté faak à partir de midi roog andu waxtu vraiment ten i moofu mi fa Pierre Mbagnick ten eetaxamo lay o ten sax faak rek a leyaame vraiment bugaam i sutu mi fo wo a kim um leyin me a kaga de wax deg yala tiya andoona yee a mosayo to xana felaam ndaxte kaga ka ref ke andoona yee ka ta mos no artiste ke andoona yee den ngenu a ñoowayo calel leŋ kut ke. O ɗeetangaan artiste ke i mbaaga lay ee i njegeero problème leŋ digante in mais xaƴa koy fans ke den mbogreeru faw we inooxna a supporter a Gilbert Mbaye Ndiaye waage fogir fo we inooxna a supporter a Pierre Mamadou wala Pierre Mbagnick vraiment waage fogir. We supporter ama koy xana in wo a ngar a lay ee Gilbert Mbaye Ndiaye wo waagu a Pierre Mbagnick fuuf ke waagoona Pierre waagiran wala we Pierre Mbagnick a ngar Pierre Mbagnick ke waagoona vraiment Gilbert waagiran mais en tout cas supporter o kiino xe ten nandu naaga mais in artiste ke ba ta tax i leye manam o xeeke gara a leyaame wo waagu a diw um inoor kaaga um nanga ñaƴata te jeg na andoona yee vraiment kam ñoowtan fo o xeeke ndaxte wiin we a layaxamo ye mi waagun non o waag refe meen mais o kiino kiin fo we supporter onga o kiino kiin fo wiino fo faw wiino fa mbafanga ka ngar ka rek a lango fo wo o xaana wiinum a lango fa ten vraiment mais en tout cas digante in moom waamo lay me problème leŋ i njegiran ten. Pierre Mbagnick a fakooganga Dakar xaye o garidanga Gilbert a jegange ta programme xane ala kule ale o ga'a Gilbert maaga Pierre Mamadou na fede faak rek ten falak mo jouer tikan programme te ref ka andoona yee vraiment tig mosu o ka andoona yee wax deg yala in wene ñoowano kam in daal. D'accord, 23h41 minutes ka i yoon ka nan-gilu keke yaam o kiin jege ka jolna me te rimeena maaga war xaaƴoorta i yoon nan-gilu a kimale Mbaye Kalom waaga waajaful waxtu fa xaaju fa i ndakwiidanga rek i ngaajro ke refna lamit ke yoqna sogo asoor na ref keerna bo cey i nan-giloox keek ndako numtuwiid. Zik FM Dakar. L'étoile de la culture sérère, Gilbert Mbaye Ndiaye. Zik FM Dakar. Mais vous hasard la mi buga mo yodu yay ka conseil mo jeunesse nu yonam e ngodik arna fuwa e ngada dosana num tida kene mbano danweyo. Mi buga mo yodu gonum makwa conseil mo jeunesse nu yonam e ngodik arba fuwa e ngada dosana num tida kene mbano danweyo. Joko njal me bilay de joko njal yay ka papa wo jeunesse no sala jaji kawe nyana de kam ne nyana du mo xam no cer ka to la ya mine. Zik FM Dakar. Me buwa sala mi buga mo yoru gonum yay ka ñanana mo jeunesse ne nu yonam ye ngodik arna fuwa ye ngada dosana dum tida kene mbaxno danweyo. Zik FM Dakar. Zik FM. Ndax ndeɓ ne genoox na nama fika bo maak xana ɓaxel foofi la so a sipa pajaka nafa ka ngenoox me gidmang fan sikolof na nu ndefu foof la fa pajaka étoile. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Retam jal job bo buga bugo langa maga me fuwa saxla me moɗana xam langsan nananga o futlan ka ngelo kaxa kero cosan li ñapa kene mbax no danino. Zik FM Dakar. Felangam kay wayam lang xewu wa judotum fejor wande pa pese soswa num naxam sama jabi Mbay Njaay me doomi gaynde Njaay jaata. Zik FM Dakar. Keno xa bugo pigal sereer refuwa saxla mi buga mo yelgonum nakwa conseil mo jeunesse nu yonam mi gotikana huway ngada sosana no tinda kene baxno danweyo. Zik FM Dakar. 23h44 minutes waxtu faju fata koy mbarkanum tuidam no lamit ke yoqna no mayer giman sate fa fu atax a ref ma refna cosaanum mais o kiin fok waagona jeg no adna ngela waay ba tax o weec ma refna cosaanof yaam avant tiga refa tig maaga yo. Yaag itam yene fa jegoona pour saate of moƴta cosaan sereer o gimangan rek roog a fi'angan no to ta moƴ xana jeg. Bom jom fo xaƴang fo xe refna mbay kaloom no ñofu rek waxtu fa fada daanaka kum refu xane projet ke andoona ye den ndefu mbaam rof no o mbaxtu ngeeke tembe. Axa projet ke andoona ye vraiment ten ndefu mbaam res waamo lay me a maya mayo vraiment a mayayo ndaxte in way no projet ke andoona ye vraiment ne i mbarna mbaago mbi bo album ke i suta a moƴo avancer o ne i mbarna mbaago mbi vraiment bo calel ke in daal a moƴo njego sécurité a paax a paax a paax vraiment kene fop a foga no ke andoona ye no projet ino. No ke andoona ye itam vraiment ne i mbarna mbaago mbi bo njego materiel ke andoona ye vraiment den i njaltayo ndaxte o layanga débutant vraiment débutant jege waage fool a jeg materiel um fop mais en tout cas vraiment in way na sabablooxaayo pour ke andoona rek ten refu materiel ke i njaltayo vraiment i njegin in way lancer ayo itam xu andoona ye waaga damta in teen itam xaƴa o damta in ndaxte calel ke vraiment a laaca pour o waago jeg teen materiel ndaxte sans materiel vraiment waaga jalte bo miñ to ga'kiro o njiriño nge ndaa a retanga bo o jeg materiel ke xaƴa xano ge me calel ke sogonga mbaago sutooxo mais vraiment no moment ne i tolooxna xaƴa awa tax sax o kiin a ret bo a décourager teen no calel ke ndaxte ko jala bo xij to vraiment ge'kiro ke calel ke a apporter onga ku jegoona ta ret no location matériel fo lakas vraiment location ke a ɗomayo trop a ɗomayo trop awa tax sax vraiment o kiin a layel diw ka jala yaqa diw ke te jala i nge'iran kene fop a waagano garit kam ɓasil ne vraiment ten taxu en tout cas i njegangaayo kene rek xaƴa i njega yaakaar ye xan calel ke ina moƴo avancer o a paax a paax a paax vraiment. A jofa paam. L'étoile de la culture sereer um leyangan te ref gon troupe of ne waagan ma layit no a sereer jangiima sereer te refu o xoorole no cosaan sereer ne i mbaaguna layit o xoorole xa bugo lay maaga. Manam ke buguma lay no xoorole koy xaƴa o layanga o xoor rek xaƴa i mbaaga ngot na qoolanda le to vraiment art sereer ne a wara waro ware niɓaan me ta refna daal ka waro a waro xool axa ndaxte na qoolan i njublooxu ten taxu lay me vraiment o xoorole no cosaan fo aada sereer o xoorole koy oxe sogo wata. Mais vraiment ka fas yéene pour a leerin mu andoona yee vraiment cosaan sereer a waaga fad maaga, vraiment o xoor ole a pare a pour a waago leerandin a paax a paax. Axa. A jega o njiriñ. Mbaye Kalom, ayca waxtu fa faga um xaƴong meek fo minute naxik rek bo i njom fo ndakwiida pour cooɗin o ñoxorole te asoor a gidim. Mbaye Kalom. Aca, oxe refna itam Pierre Mamadou Ndour, oxey jeema xooyit ale waage daaw. Pierre Mamadou. Ale oxey simnang, oxey simna Aliou it a paax a paax. Joka njal a paax. A refa meeke sax, i mosano inviter meeke. Vraiment ale depuis yaaga bo ndiik oxey hésiter pour waago daaw to waage daaw. Ale oxey simnang, oxey simna Aliou. Joka njal Mbaye, o wasanaam maaga sax ɗegirong ya bo roog a ɗegong ne sereer a laytan ka i ngidim ka xete yoon ti'ina te ref Saliou Kane. Saliou. Anda o ɗeetanga ka i merolan no radio le te refu ye ka jeg wa cosaan a inna mbaat e yoon fo xene wala xene, mais meme a yoonanga fo o kiino xe itam a jega xa da yoontina wala a jega xa da ndamta yaqan ke o lakas a diisanga den da ngeenu ta yaam cosaan ne ɓelu den. Um dalnanga a Gilbert Mbaye, miñaamo nan gilwa a kimum a miña ndam dalnangan gannaaw roog Saliou Kano to Saliou Kane faga xane te refu manager Pierre Mamadou Ndour a waago tourner a fokatam fo Gilbert Mbaye Ndiaye pour i ndalnin radio le. Kon anda ye o xaaga xane ɗeete Pierre Mamadou Ndour somo ta war waago damit nda ku jofan na cereer ne a paam ka waro damtin. Donc kaga itam ka faax i ngool ne no radio le ngidman a paax itam no saaxo laaga. Joka njal Mbaye, waaga continuer. Aca jërëjëf. Yaca maaga i ndet ka simin fop Aliou, parce que waxtu fe daaw to moom oxey kan. Aca i waaw ki waaw. A faaxa kon jege question. Ayca a fi'angaan kon oxe refna Gilbert Mbaye Ndiaye, en tout cas o ɗaayo maak o i njeg'u pour ndalnong a soɓanga itam jega message ka andoona yee ko xane ko bugo lancer in ɓakandin no communauté sereer wala itam xëƴna ka i mbar'onga laamit to i laamtirango ten kam jeetaay le i nqaƴong o waxtaanin itam o layin a fi'angaan o fog ole nanin. Aca joka njal a paax Aliou, vraiment xaƴa njego contente a paax a paax a paax no émission ke, ndaxte vraiment i sañ'angaan de in artiste sereer vraiment i njegaayo kene no coté es fo no coté no lakas, ndaxte kene ka fog no ke andoona yee vraiment ka ta damta artiste sereer ke. To vraiment o ɗeetanga no artiste ke gigim we andoona yee den ndefu no faal we wa andoona yee tig caaxaan ɓor ten na lancer a den da ngeenwa no radio ke, no télé ke, mu radio maaka refna xane kam Sénégal da ngoyel maaga. Mais pourquoi pas in artiste sereer ke i mbaago njega comme kene andoona yee vraiment faal we owey a njegan, to vraiment sénégalais i ndefu comme deno njeemayo no musique le comme ne andoona yee naaga da njeemta. Gilbert xaye o ɗeetangaan oxey jega 3 ans ne laytanuuma no art, mais a jega xane artiste faal wa andoona yee mbaddafuleero 1 an sax no keke den no carrière den, mais xane mede ngeenwa fulnayo in weeke andoona yee in way ino adwu den no art ne daal vraiment i mbadafuleero ma. O ɗeetanga artiste maak ɓor we andoona yee den i ndoya vraiment den ndefu meen, mais o ɗeetangaan vraiment carrière den a jega jeg ne ta deme'oorna, a jega ma da mbar'ina mbaago mbad mbadeero maaga, parce que o layanga Nicolas xu na laya kaame refo sereer woxey kam Sénégal fo ke sutwina Sénégal, o layanga Nicolas Ngor Sarr rek xaƴa xano leyele andanum, ainsi de suite no artiste lakas no maak ke. Mais pourquoi vraiment da mbaago ngeenoox ma andoona yee xaƴa fierté sereer fop a ref ka te ref ka andoona yee vraiment i mbuga xaƴa ku o kiin a waagna ten pour a waago damtin artiste sereer ke, ndax vraiment calel den a moƴo njof a paam da nanel ma andoona yee refke Sénégal. Vraiment en tout cas in way lancer ayo ten fop we andoona yee xaƴa nu mbaaga ndamu teen quoi. Joka njal a paax, i ngidmang o gidmana in o fog fu a joka njal. Joka njal a paax. Aca Mbaye Kalom, waxtu fa fad i mbarkata asoor jegiro wa o gidma fogum Pierre Gilbert Mbaye Ndiaye. En tout cas vraiment gidmi fop, gidmi we bugoona gidim jege. En tout cas in way ngidma sereer ke fop etu vraiment no ngel na andoona yee ten rimem refna ngel na fu a vraiment a mbugaxamayo ga'aam a keen ake andoona yee den na ngeenooxamo. Kam laya rek ku ɗomaxamam geenooxanga no ngel ne fu a rek vraiment xaƴa ɗom laaga a waaga o wat, ndaxte programme fu andoona yee xaƴa geennanum no ngel na fu a ga'aame refe xa teɓandong axe soom sax den na ngara a ndamo ten, mais xanem geennanga ngel programme no ngel na fu a. O garanga saɗo leye kene programme no xa teɓandongo. Machallah. Parce que maak we fop den na ngenoxa a ndamo ten. Machallah. Ten taxu vraiment jegim ndabid den. Maxey gidma den a paax. Njoko njal. Maxey gidma itam vraiment fans club ke andoona yee owey a ciiñ Gilbert a ndamtano ndaxte jege xa fi'anuuma tig, jege xa layanuuma tig itam, mais xaƴa xu geenwina rek damta a Gilbert ko damtan ngir roog, mais damtino ngir ka Gilbert a fi'anaxama wala ka ta layanaxama. En tout cas jegim ndabid den, mais roog rek o jegu ndabid den. Yasam o kiino kiin roog a dabdin ke andoona yee vraiment ten refu xeeñ faaxum. En tout cas vraiment maxey gidma fop, gidma artiste ke ndefna artiste sereer ke andoona yee vraiment ino mbog yo calel ke. Vraiment en tout cas gidmama den, gidim we andoona yee den na ñaala famille den, na yenga famille mu programme ne refna. Vraiment owey ndendayo famille, mbideyo teen itam vraiment ke da njegna, parce que waaga fak programme ne wo xane te jeg ne ta deme'oorna bo waagkiro régler in no élément xe wo. Mais ga'aame ka ta dalaxam to roog a feedanga rek oxu xoyatnuma ten o inoox jaaɓiidam. Kon anda ye wene in weero ngira ndaa bo ngir xaalis, mais ka inu a ndamtong ngir roog rek. Kon en tout cas vraiment jegim ndabid den. En tout cas maxey gidma den a paax a paax, gidma grand tambour majeur ke mi refna ñoom Gosen, ñoom Souka fo élément ke andoona yee vraiment owey yoonta. Gidma DJ ke mi aussi, ñoom DJ Mbaye. En tout cas vraiment a nanga nango ndamayo no calel ke a paax a paax a paax vraiment fo fop we andoona yee a nanga ndenda famille. En tout cas waagimo lim fop, mais en tout cas maxey gidma fop daal. Joka njal a paax, joka njal a paax. Gilbert Mbaye Ndiaye a leyan a jega o njiriñ ke i mbog na itam te ref cosaan sereer faaw i ndamtir kamane. O ɗeetangaan danaka xane xa qeet xa lakas axe o njofa paam mbeto mbetum lan ndigil ka fele nda te saɗku ne sereer o miñuna layta. Comme kam may tooñ xam leyin Sénégal meke artiste a sutwa meen sax a ref artiste ndeɓ ndax xa barigo berengogu ndax xa bidong a ɗeganel a billet a ret France ay ka gimik ma. Kon itam i leyangaan xane i ñake kilifa danaka kam mat ne fo mu waagoona fad autorité sereer a waama to a mbara mbaago ndamit cosaan ne. O kiin koy oxu xaƴna ngelof ngel ne waagoona dak itam te ref ngel no kiin rek to yaal ma garanga leyngee wati meen it xano wat yaam refe o jegelof. O kiin koy fo ka doyuna. Joka njal a paax. En tout cas in way ngidmang nqeɗanang itam roog o yaal a doon no a ɓay a gayong to a muclong itam bo yene ne jegoona no cosaan sereer roog o yaal a gayong a yirong bo o fadatnin no jam fo salam, parce que o nanga leya wiin we ga sentir aye jega yéene nda yit roog te moto o kay naak to ne meran ma layta xu ta gayna o muc no adna. Kon itam xeɗan roog a ref o kay naakof fo mboolem itam nuun artiste ke andoona yee nu ngeenwa nqota xa ñuxur laya kam mboolo dara ɓisiidiran ka jof yolna moƴo ñoowdat cosaan sereer. Joka njal a paax Gilbert Mbaye Ndiaye. Mbaye Kalom waxtu fa faga tak koy mete refna i asoor no ñofu rek fo o fogole asoona ref keer na. Simna nuun a paax, simna nuun Gilbert Mbaye Ndiaye vraiment na caɓal ta jaɓit na in. Simna Rosalie itam madame Niane aca i simnan a paax a paax. Simna koy Boubacar Diallo no tening fe passer na ten roku ɓaakole, simnan a paax. Simna Tening Diouf, madame Camara, Ablaye Sall Nda in fop, Aliou Faye Ponti in orona itam orona Khady Ndiaye in fop i simna ten. Simna koy a Lamine Diouf in, Moussa Ndiene Faye in o we andoona yee vraiment dena nangilwa yit den fop a felanga roog tening a kar xan i moƴo xan i simna den fop a felanga roog o yaal inchallah. Aca Mbaye kon o yeng jam simna fop mu kiina refna rek i simnang no gonof fo simangolof we andoona yee den nangiloogu in fop i simna fop i nqaƴe leŋ i simna fog Sénégal. Simna we mbugitna calel ke koy aca Madi Diaye in fop i simna den, o yaal Jon Mbaal Grand Aliou in fop i simna den, simna o yaal mbine i simna fop i nqaƴe leŋ. Joka njal a paax o yeng jam. Joka njal a paax a felanga roog o yaal tening fe na gara xeɗan roog a maadnoor na in no jam fo salam. Nuun fop xanu nana kon nuun in way mbaasnuwa a paax refe no coobare in temps ne ɗad ne in xane ka yaaco may donte itam o nanole ka fele andir in me i mbodna meeke. Maxey waasnuwa koy wena ngoyaxam no portable es to waagiimo xot yaam studio ke xa buntu xe ga moƴo mbetel pour yoq we mbaago nan maana no ke moƴna leer. Donc nanga jaɓa mene xana feña taful na te taxu maxey waasnuwa no mboolem we ngoyaxama to xotima den refe no ke moƴanaxama. Fogola waxtu fa fad i mbarkata a soor. Yaag boog o fogole nu nanga kene ande a soor a fada nda koy a soor na ref keer na bo cey te reɗ'u émission kam ɓasil meke na Zik FM 89.7. Gidmin a paax Gilbert Mbaye Ndiaye i nqur ina meen. Njokina njal a paax itam ngeɗanin na jam no barke roog, rooga gayin a muclin a doon no coono ɓay itam bo ke refna yéene um no cosaan ne roogo yaala fadatnin to itam fop ta yoon kan fo o sago um deno we ta yoontina fo mboolem oxu cosaan sereer inna. Gidmin a paax itam Mbay Kalom fe yoonti uma, njoko njal a paax o fog sereer, gidim fop we ngoyitna to mbaage ndaaw, gidim itam oxe daawna rokiid Rosalie Sene Madame Niane wala boog um juumange i naaga yo. Numtu itam moƴo gidma fogole nan gilwoogna a felanga roogo yaal bo tening fe na gara, xeɗan roogo yaal a maadnoor na in, rooga mucla in no saytaane moƴta pexey ka no fañ wa, roog fe motna o kaynaak to xu ta gayna o muc, xeɗan rooga gay in mbindo koɓo a gay ɓasil in ñaalo yengo, roog fe an na ke moƴna no paɗum, xeɗan te fiyana in no kiino kiin ne in ke moƴna no ten, jam fo xiiwal o fogole bo tening a kara felanga roogo yaal, xeɗan i maadin na jam o yeng jam, alhamdulillah. Zik FM Dakar.